La pining asengkan Lamtingtang asong ahin pen padopon labangso achaikan kechengsi pini dak pangcheng along chehangpon ateng itum along Karbi Anglong Autonomous Council CEM chenglo. Dak kave kethe keding atum pen along aphan ta chorolo. Pen dak riso ejang lapen Munsipur aphan chorolo. Lasi achaikan abang ke ilitum kathi, Karbi lam ke kathi pulo, Lokhi, Lokhimi, Lokhi Lome. Itum ha rit sai tiki pen, rot pen, si pen. Aso ke mona kepi thai pu kavelo. Itum ke kisi lapen sok kesa. Jimtim along. Jimtim along kan kave sok, riso ejang atum sipo, anya kong laso asok. Thot dak hem ingkro an kachevang. Lake itum Lokhi Lome aphan karcholo hem arbung an kachevang. Lasi lake itum hala porom puthi pensi itum mupe hala alun along porom an do-etlo. Lasi lason itum dak hem an kachevang ma. Lasi labang itum Lokhi kachevang lapen dak Minu. Minu pu ahormu do, la Minu pu itum la Bhelu. Cho-ong, ong-ong. Jong le cho ta sok igun den jola so ahirjume ta itum kehangpon. Si pini abang ke la sok roi kan pulo lapen hachak kan pulo. Hachak kan nangkok alamthe abang ke itum Lokhi Lome kan ta itum adon tin tame la abang ke an ke choche ta itum rengre do pusi adon tin laso Lokhi Lome ningkan sek choklem choke, lahai pen sok kachibirti lo, hem kachevang, lahai lo. Pini achaikan alamthe. Lasi non along tin ahavar ta laso kekan theklonglo. Along tin along ta dak rong asar basar la Karbi Tang Asong. Dak kethe keding ma cherap dunsi. Hem bomlo. Non birta ta longbomlo si. Laso achaikan abang itum Karbi National Festival si itum kepaman nangpo. Itum akhei kangthim pute itum ajutang ajubat itum choklim. Sitin ahin itum dopet, laso ta itum pirthe arat aphan ta itum thanpon bom nangji, lapen non riso ejang atum ta laso abang nangthekdun bom nangji, nangkin bom nangji pusi la achaikan abang ke dopon bom. Sir.